Ita agora ko'alia dignu. Ita-boot sira tama mai, la hatete ba Estadu dehan tama ho dignu. Agora atu sai fali Estadu presiza, ita-boot sira dehan tenke trata ho dignu. Ita hotu-hotu ki'ik ka boot, kuandu Estadu tama, ita husu ita-nia direitu. Agora ita sei husu ita-nia direitu, Estadu nia direitu mak ida-ne'ebé? Ami hatene atu hadi'a sidade. Ita hotu-hotu fó liman ba malu atu hadi'a sidade ne'ebé. Ohin ezijénsia atu halo formasaun ba ita-nia oan sira. Termasuk ita-boot funsionáriu públiku ne'e sei mai tuir be formasaun ne'e. Iha INAP ne'e okusuk. Komisaun Funsaun Públika sei trata asuntu ne'e, para INAP atu tama mai ne'e, atu prepara ita ba futuru. Hotu-hotu tenke koopera. Favór ida. Governu atu gere situasaun. Estadu ita-nia hotu. Governu, kuandu hatete hanesan ne'e, ko'alia hanesan ne'e, nia uza ba planu ba ita-nia futuru, ita-boot tenke prepara para koopera. Depois ita buka dalan para oinsá ita-boot sira tenke, ita fatin ne'e, la'o dignu, hanesan ohin depois ko'alia.